Duhdawtmi nu le pa, u le nau, nan zatein tuihsun Joshua Thawng Suan Thang le Mercy Thang ṭhitawknak ding ih a ratu nan zatein nan kutnem kan lo kai ih, tuihsun ṭhitawknak ih thluasuah in ra pek ruangah le cuih si in theihpitu nan si ruangah kan lung a awi ngaingai si timi kha hmaisa ka rak sim duh ta. Tuihsun ṭhitawknak hi Pathian hmai le mipi hmai ih a thiangmi ṭhitawknak nei ding kan si ruangah nan zatein upat ṭihzahnak te thawn in hmanpi ding ih a thawk a lai a cem tiangin in umpi dingah Jesuh Khrih hmin in kan lo sawm ih, hi ṭhitawknak cu Pathian thluasuahmi ṭhitawknak a si theinak dingah Pathian hnenah kan hlan ding. Baibal ca ka rak siar ta ding. Matthai bung 19 cang 6. Curuangah annih cu pahnih an si nawn lo, pakhat an si. Pathian ih a kommi cu zohman in ṭhen hlah seh, tiah a ti. Pathian ih a kommi cu zohman in ṭhen hlah seh, tiah a ti vekin, hi ṭhitawknak a tlamtling theinak dingah le a hngetkhoh theinak dingah Pathian hnenah thlacamnak kan nei ta ding. Maw kan Pathian, kan lungawi tuk, ziang ruangah tile milai cu mipa na sersiam ih a hmaisa ah amah lawng um na ṭha lo, amah bawmtu ah minu na pek ih cuticun mipa hnenah na rak hruai ih tu lawngah maw ka ruh ih ruh, ka titsa ih ka titsa tuahmi ka hmu zo, tiah lungawi zetin hmunkhat ah, pumkhat ah an can vekin tuihsun ah Mercy siseh, Joshua siseh, nangmah hmai le mipi hmaiah ṭhitawknak an nei ding ih, thukamnak tla an nei ding ih, maw kan Pathian, cuih an thukamnak fektertu ding le hngetkhohtertu ding cu nangmah thotho na si. Maw kan Pathian, an nunnak na hnenah kan lo hlan ih, tuihsun kan program hmuahhmuah khal na kut thianghlim ah kan lo hlan a si. Rundamtu Jesuh Khrih min in thla kan cam, kan biak kan Pathian nung. Amen. Lungawi. Tu cu monu ra lut ding ruangah sunlawinak ah kan zate in kan ding cio kei uh. Hi, Hani ka dawt. Kan hngahhlap zetmi ni, Pathian hmai le mipi hmaiah kutsih kan neihnak ding ni rak thleng ngaingai thlang. Keimah kha ka excited zet. Tu ihsin ni tawk sangka ihsin ka rak lut thlang ding. Ka lut hlan te ah mi kiangkap pawl kha vun zoh ta awla mi caan te kan ngah nawn lo ding mi caan te a si. Ka lo duh, ka lo tong cing ding. Mipi pawl nan zaten nan to thei. Tuihsun Joshua Thawng Suan Thang thawn ṭhit-um awknak dingah hi Mercy Thang hi hi tawkah zo si rak hruai? Keimah a pa Sang Nei Thang le a nu Ṭha Hlei Zing. Amen. In kan rak hruai a si. Amen. Joshua le Mercy, nan pahnih in thu ka lo cah duh a si. Pathian hmai le mipi hmai ih ṭhit-um awknak ih nan rat zo vekin duhdawt awknak le lainat awknak cu nan innsang hrampi bik a si. Duhdawtnak le lainatnak nan innsang ih nan neih asile duhdawtnak Pathian a simi in nan innsungsang ah thluasuah a lo pek ding a si, ti ka lo sim duh ta hmaisa a si. Joshua, a hmaisa thu ka lo sut ta ding. Mercy hi tuini ihsin Pathian thupek vekin ka umpi ding a si. Thihnak siar lo, zianghman in in ṭhen hlah seh, tiah thu na kam maw? Aw, ka kam a si. Aw, Jesuh min ka kam a si. Amen. Amen. Thank you. Mercy, nang khal ka lo sut ding. Joshua hi tuini ihsi in na pasal dingah Pathian thupek vekin ka umpi ding a si. Thihnak siar lo, zianghman in in ṭhen hlah seh, tiah thu na kam maw? Aw, ka kam a si. Amen. Asile cu, tuizing cu anmah te an pahnih in pakhat le pakhat thukam awknak an nei ding ih, nan hmaisa mopa Joshua, Mercy hnen ih thu na tiam dingmi le na kam dingmi na rak kam ta dingah kan lo sawm ta duh a si. Thaisun ziang a cang ding ti ka thei lo. Asinain nang thawn um tlang ding ti ka ruat ah ka lung a awi. Amen. Ka hngakhlap ih ka hna ngam. Ka par ih na duhdawtnak, na thinsaunak, in theithiamnak, rinsannak le upat na neimi pawl in nitin ka hna in ngamter. Ka theih hrih lo a ral ding thaisun hmuahhmuah khalah ka lo duhdawt ringring ding ka duh. Curuangah ka duhdawtmi Mercy, Pathian thupek vekin na dam siseh, dam lo siseh, len ah siseh, farah ah siseh, nawm ah siseh, ninghang ah siseh, ka lo umpi ding. Thihnak siar lo zianghman in in ṭhen hlah seh, tiah Pathian hmai le mipi hmaiah thu ka kam a si. Amen. Kan kut kan beng kei uh. Tu cu mopa Joshua in a duhdawtnak zai hlate thawn a run rem ve zo ruangah thu a kam ih mipi hmai le Pathian hmaiah ih monu a simi Mercy in a run kam ve ding a si. Honey, 2016 ihsin tuisun ni tiang thinsau zetin in duhdawt, tangdor le lungnemnak thawn in zohkhen ringringtu na si. Na parah ka lungawi tuk. Pathian hnen ihsin a rami duhdawtnak thawn in duhdawt sinsin hram aw maw? Tuisun ni in thawk, thinlung khat ten Thlarau Thianghlim ih kaihhruainak in ke kan kar thawk tlang pei. Tuini ihsin nang cu ka pasal dingah Pathian thupek vekin na dam ah siseh, dam lo ah siseh, len ah siseh, farah ah siseh, nawm ah siseh, ninghan ah siseh, ka lo umpi ding. Thihnak siar lo zianghman in in ṭhen hlah seh, tiah Pathian hmai le mipi hmaiah thu ka lo kam a si. Amen. Kan kut kan beng cio kei uh. Sile thlacamnak, an thukamnak hngetter dingah Pathian hnenah bomnak dil in thlaza kan cam ding ih mipi khal nan umnak ihsin awn lo ten thla in rak camsak dingah, thluasuah in rak peksak dingah zaangfah ka lo dil. Thla kan cam ta pei. Kan biak kan Pathian, na sunlawinak lei le van a khat vekin tuisun ṭhit-um awknak ih na khah ruangah kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat a si. Maw kan Pathian, mopa a simi Joshua in siseh, monu a simi Mercy khal in siseh, nangmah hmai le mipi hmaiah maw kan Pathian, an thih lai hlan lo um tlang um dingin le nupa si dingah le pakhat le pakhat zawnruahnak nei dingah le duhdawt lainat awk ih kilkhawi awk dingah thu an kammi hi hngetter hram aw. Maw kan Pathian, minung ih thukammi cu nangmah na tel lo cun maw Bawipa a vaivuan theimi a si. Tuisun ih an thukammi hi maw kan Pathian, an lakah nang rung um in hngetter hram aw. Rundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam, kan biak kan Pathian nung. Amen. Sile, tuisun ah hi zunghruk peknak a si ding ih, malte kan rak hngak ta ding. Mopa Joshua hmaisa thu ka lo sut ta ding. Hi nan thukamnak langfiahternak dingah le hngetter dingah ziang thilri na rak keng? Himi sui zunghruk ka keng a si. Amen. Monu Mercy, nan ṭhit-um awknak le nan thukamnak langfiah le hngetternak dingah ziang thilri na rak keng? Mi zunghruk rak keng. Amen. Lungawi. Hi zunghruk hi an duhdawt awknak le an lainat awknak langfiahternak ding ih an pek awk dingmi a si. Ih ṭhit-um awknak neih tinte ka sim ih, hihi Kan ruah men dingah cun hlanlai ah nu le pa kan pi le kan pu cun sui zunghruk, runghruk an rak nei thei lo ih tuisan ah kan pek awk ih a menmen ah kan pek awk ah kan ruat pang ding hi ka phang zet. Mi in an tuah ih Mirang pawl tla an ṭhit um le cu an tuah a si, fashion ti vek pungsan in kan ruat ding kha ka duh lo. Himi cu an ṭhit um awknak langternak a si. Ziang ruangah tile kei tla hi ka hluh feufeu. Pasal an nei zo, nupi an nei zo ti kan theihnak dingah a si. Culo cu tuisun ni a rami lawng Joshua le Mercy hi an ṭhit aw si timi kan thei ih midang an lo thei lo. Khual na tlawn ah Mercy, nangmah te lawng na um khalah na hruk pei. Joshua, ralkap na va ṭuannak khalah, Falam awi tete an umnak khalah na hruk pei. Cutikah an lo hmu ding ih, "Oh, Joshua cu a lawng nawn lo," timi an lo thei ding. Cutikah ih a ṭulmi lawng an lo biak ding. Cumi te kha ka lo cah duh ta. Ih a hrekkhat kha a poimawh zet ih khual an tlawn le mipa hrekkhat kha an phoih ṭheu ti, pakhat tla cu hloh ter ti. Cuti vek kha si lo ding kha a thupi ngaingai himi cu nupi pasal ka nei a si timi hitawk ih ti bunmi kha a si ih, curuangah kan bun ringring dingmi a si timi te kha hmaisa ah ka rak sim duh ta. Asile Mercy hmaisa ka lo sut ding. Hi zunghruk hi nan pahnih ṭhit um awknak tetti si dingah na cohlang maw? Cohlang. Cohlang. Ok, lungawi. Sile thukamnak nei phah in Joshua na pek pei. Na lo kengsak ding. Sorry. It's okay. Himi zunghruk hi ka lo upatnak, ka lo duhdawtnak langternak dingah Pa, Fa le Thiang Thlarau hmin in ka lo pek a si. Amen. Kha. Amen. Joshua, ka lo sut ding. Hi zunghruk hi nan pahnih ṭhit um awknak langfiahternak tetti si dingah na cohlang maw? Aw, ka cohlang. Ok. Asile Mercy, thukamnak nei phah in na pek pei. Hi zunghruk hi ka lo upatnak le ka lo duhdawtnak langfiahternak ah Pa, Fa, Thlarau Thianghlim hmin in ka lo pek a si. Amen. Pathian hmin sunglawi seh. Thlacamnak kan nei sal pei. Kan biak kan Pathian kan lungawi tuk. Tuihsun ah pakhat le pakhat thukamnak an nei ih, nangmah ih hmai le mipi hmai ah an neihmi a si. Nangmah in na fekter ding ti kan zum. Cu lawng si loin maw Bawipa, minung kan si ruangah mi in nupi ka nei a si, pasal ka nei zo a si timi theihhngannak dingah le langfiahternak tetti si dingah zunghruk khal an pek awk. Hi zunghruk a buntu nupa hi nangmah in thluasuah nangmah in pek hai hram aw. Rundamtu Jesuh Khrih min in thla kan cam si, kan biak kan Pathian nung. Amen. Tu cu nupi, nu lam, pa lam ihsin Unity Send burnak caan kan ong ta hrih ding. Ra suak dingah kan ron sawm ih cumi sungah thangṭhatnak hla mawi in rak saksak dingah kan lo sawm si. Pathian rinsan in innsang thar a dintu monu le mopa thluasuah dong sin hram uh. innsang thar cu bangbang par camcin seh. Khualrawl ṭam tihal cawlhnak hmun si hram seh. Nan fim nan thiamnak Pathian sunlawinak hrang a kumkhua in si hram seh. Kum a liam sin i a thlung sinmi innsang, duhdawtnak innsang si hram seh. Pathian hmai le mipi hmai ah pumkhat nan si zo. Pathian in thluasuah sin seh. Kum a liam sin i a thlung sinmi innsang, duhdawtnak innsang si hram seh. Kum a liam sin i a thlung sinmi innsang, duhdawtnak innsang si hram seh. Pathian hmai le mipi hmai ah pumkhat nan si zo. Pathian in thluasuah sin seh. Pathian in thluasuah sin seh. Thluasuah peknak thlacamnak kan nei ta ding. Jehovah Pathian, a cungnung bik le a lianngan bik Pathian, tuihsun ah Joshua siseh, Mercy siseh, nangmah hmaiah thu an tiam zo, zunghruk khal an pek awk zo ih, nu le pa khat lam aiawh veve in unity sign tla an hmang ih, cuih tlunah an rual le pawl khal in lungkimpinak hminsen an ṭhut zo. Minung lam ih kan tuah dingmi hmuahhmuah kan tuah thluh zo, maw Bawipa. Nangmah ih sunlawinak an hnenah kumkhua tlaitluan in um in, tefa fanau cawi in an nun sung hmuahhmuah thluasuahnak pek hngai hram aw. Hi ṭhitum awknak cu, maw Bawipa, a hngetkhohmi le nangmah ih umpimi innsang dinmi a si ih, lungawinak le sunlawinak thawn an innsungsang nuam in, ei le in, sin le fen, inn le lo khal tlasam lo in pek in, tefa fanau cawi in an dam sung hmuahhmuah an umtu teinak dingah a cem teinak lo mi Pa Pathian ih duhdawtnak le Fapa Jesuh Khrih naingannak le Thlarau Thianghlim ih pawlkom umpinak cu tuihsun ihsin san deng tiang kumkhua cat bang lo in an hnenah um camcin hram seh. Amen. Le, tucu, Nan hmaite tla ton awk uhla, khatlam khatlam in tuah dingmi hmuahhmuah kan tuah thluh zo ih pakhat le pakhat thukamnak an nei ih, cuih si in zunghruk peknak khal an nei zo. Khatlam nu le pa in unity sen burnak khal an nei ih, an rual le pawl khal in kan lungkim a si tiah minsen an ṭhut zo. Curuangah annih cu pahnih an si nawn lo, pakhat an si zo. Pathian nih a kommi cu zohman in ṭhen hlah seh a ti ruangah tuihsun ah Joshua le Mercy nannih cu pahnih nan si nawn lo, pakhat nan si zo, nupa nan si zo a si ti ka run puang a si. Joshua, na nupi thar na kiss thei si. Au, kut kan beng kei uh. Amen. La hinah, sa lio la. Sile, Thuthang ṭha tawite ka rak sim ding ih, cumi ṭheh hnuah lungawi thu kan sim ding ih, hitawkah caan tawkfang malte kan hmang ta ding ih, cumi ṭheh hnuah hitawkah ei le inn hrang khal thlacamnak kan nei cih ding a si timi te kha ka rak sim duh ta. Hmaisa ah khan Thuthang ṭha cu tampi ka rak sim lo ding ih, thucahnak te malte ka neih duhmi a um. A pasal in, "Nunau tampi cu nupi ṭha an si cio nain nang hi na ṭha hlei seh," a ti. Iangneih cu mibum a thei ih mawinak khal a ziam thei. Asinain Bawipa a ṭihzahtu minu cu lom le porhtlak a si. Pathian min sunglawi ko seh. Hi Baibal bung cang ka vun siar tikah hin tuihsun hi lungawi thusim phah thawn ih langter ka duhmi tampi a um ih, Mercy te rualvah pawl hi pakhat hnu pakhat an nei ih, tuhi a nih neta bik si. Asinain Mercy ih cungcang te hi tuihsun an ṭhit-um awknak ding khalah ka sim duh zetmi a um. Ziangahtile cu pastor ka ṭuan in a nauhak te lai ihsi in a ṭhanglianmi, Sunday school ihsi ih ka zir ihsi in ṭhanglianmi tuihsun ni tiang pasal a neih tiang ka hmuhmi a si. Cumi lak ih zohṭhim tlak ka ti zetmi minung pakhat cu Mercy Thang hi a si. Pathian min sunglawi ko seh. Curuangah Joshua, minung tampi hi nupi ṭha an si ve nain Mercy hi a ṭha hlei ce cuang na hrangah. Cumi cu ka lo sim duh. Pathian a sunglawi, ziangahtile midang tla cu kannih kan nauhak lai Sunday school ṭha tein kan kai tlawk fangah, ziang ka ti ding, kan hung tlangval tikah cun huatsuak vek tla kan um. Mercy hi tuihsun ni tiang a hung fala deuhdeuh, a ṭha deuhdeuh, kawhhran ah mak ka timi cu, kawhhran ah hin program kan nei ih pakhat in a pelh solh. "Mercy, hla in saksak aw, hlasaktu ding um lo so khaw," ka ti. "Ngah ko," tiring. Pit daing ṭhawng si anih cu. Hlon tinte kha a ṭhawng. Cumi cu Pathian a duhnak si, tu khi Bible tlawng a kai ih. Cutikah tuah nu a rung si thlang ding ih, nu ṭha na si vivo ding Pathian in lo umpi hram seh. Joshua khal cuvek thotho in na fehnak kipah na thinlung te na ruat ding ih, Pathian in nupi ṭha i pek si, amah duhdawttu fanu i pek a si timi na theih tikah Pathian hmin na thangṭhat ding ih a parah titsa na nei ding. Duhdawt lainatnak timi minung lam cun a ziam olte. Hitawk ih ummi nan rak duhdawt aw zet, ti rak ngai aw zet, zan khatte hman na cakuat, na ṭongka um, ngai lo in ka um thei lo ti pawl nan um ko cu ti. Tawkfang ah a ṭhen aw nan um ko cu. Minung timi kha a ziam thei. Asinain kan theih dingmi cu Pathian hmai le mipi hmaiah thu kan kam timi hi hngilh ding a si lo. Curuangah Paul cun a ti cu, thu nan kam zik tikah nan pelh solh ding cun kam lo mei uh, a ti. Curuangah ṭhitum awknak ding kan neih tinte pre-counseling kan ti i, nazi 2 sung counseling kan nei, thu kan sut. Thukamnak nan nei ding so khaw Pathian hmai le mipi hmai ah. Hi thukamnak hi a menmen sawhsawh si lo i, nan kam ngam kem, nan kam ngam kem? Aw, an ti ruangah dothlatnak kan tuah si. Cu lo meimei in kha kan tuah lo. Curuangah tuihsun ah rinumnak cu nan pahnih lakah a um ding a si ahcun Pathian ih thluasuah nan dong ding timi ka rak cah duh i, hitawk ih ra ummi hmuahhmuah khal cuih thu kan thei cio pei uh timi kha tawite in ka rak sim duh ta a si. Pathian ih a kommi cu minung in zohman in ṭhen hlah seh. Pathian in thu mal in sawmsak hram seh. Tu cu nulam palam siseh, thusim duh tete le lungawi thusim duh tete caan kan rak ong hrih ding. Tuni tikcu caan ṭha sunglawi zet in in hmangtertu kan Pathian hmin thangṭhat in ko seh. Kei cu mopa Joshua ih nu le pa ih cousin ka si. Hmaisa bik pakhatnak ah kan tupa hrangah in siang ih monu mel ṭha ṭha tuni tiang in cawmsaktu monu ih nu le pa parah kan lung a awi zet. Kan monu Mercy thawn 2019 ah kan tong aw dah ih, praise and worship lam Pathian biaknak hruainak lam ah Pathian nih thluasuah pek nasa ti ka rak thei dah. Sinain kan tupa hrangah si leh ding ti cu ka rak thei lo. Kan van ṭhat nasa. A pahnihnak ah cu hitawk ah mopuai tuah dingin siangmi FBCI kawhhran le laṭhatnak ah in hruaitu Pastor pa Reverend Doctor G Lian Kap parah kan lungawi nasa. A pathumnak ah cu hitawk ah rami mipi nan zate hmun dangdang ihsin nan caan nan pek ih duhdawtnak thawn in telpi thei ruangah kan lungawi ngaingai. A palinak ah cu hitawk ah decoration le rawlsuang ka ti ko men pei maw? Rawlsuang le a dang thil ṭulmi tete in bawmtu nan zate parah kan lungawi nasa. Netabiknak ah cu nan zaten tirawl ei loin nan tlung lo dingin kan lo sawm duh a si. Nan zate parah Pathian nih thluasuah pek hram seh. Lungawi. Hmaisa bik ah tuisun caan ti vek ih, caan ṭha caan sunglawi in petu kan Pathian hming thangṭhat um hram seh. Culawng si loin, hi ka fanu te, an pahnih ṭhitumnak ah sunglawi zet ih, kut in sihsaktu kan church pastor Reverend Doctor G Lian Kap tlun khalah seh, tampi lungawinak kan nei. Cun, hmun nai hmun hlan siseh, duhdawttu u le nau rualpi ṭha pawl nan zate tlun khalah tampi lungawinak kan nei. Hitawk ih biakinn sung ih famkim thei zetnak ding ih, ziang hmuahhmuah, hi violin lam siseh, song lam siseh, live in siseh, projector lam khal siseh, in rak bawmtu nan zate par khalah tampi lungawinak kan nei a si. Culawng si lo, mizan sun lam ihsin decoration siseh, rawlsuan lam khal, in bawmtu nan zate tlun khalah seh, Pathian in let tampi thluasuahnak lo pek seh ti kha sim ka duh. Cule, ka fanu khal siseh, an pahnih te hi, upa hnu ih theih awk si lo. Anmah hi nauhak te lai ihsin an kum 4 kum 5 hrawng ihsin Mimyo kan um tlang dah ih, cumi lai ih, theih awk cu an rak si dah ih, Pathian remruat in, an upa vivo ih, hitawk hmun ah Indiana an tong aw leh sal ih, Cutitein Pathian hmaiah hitite kutsih thei tiang dinhmun lam in hruai ruang khal seh, Pathian hnenah tampi kan lungawi a si. Mopa lam i sim zo nain kei tla ka sim bet duh i tusun ti rawl kha zaten ei cio dingah kha kan lo sawm duh bet a si. Tampi lungawi. Tu cu ti le rawl hrangah thlacamtu ding Reverend Nun Uk kan run sawm ta ding. Ti le rawl hrangah thlaza cam uhsi. Cungdung kan biak kan Pa Pathian, sunglawi ṭhitumnak Joshua Masi Pathian le mipi hmaiah sunglawi zetin mawi le ṭha tein hlawhtling zet i caan hman theinak dingah thlawi in suahmi parah kan lungawi, lungawi thu kan lo sim. Cun maw Pathian, hi ṭhitumnak thawn pehpar aw in tuzan ah a thaw zetmi zanriah hilkhawm ding kan si. Hi zanriah hi Kana khua i ṭhitumnak ah na telpi i zarah ti le rawl lawng a si lo, na hmin ṭhatnak tiang a lang bangtuk in, tuisun ni tiang phuang le rel ding thuthang ṭha a can bangtuk in, tuzan i kan eimi ti le rawl khal na hilpi eitu kan sung zate hrangah pakhat le pakhat duhdawtnak siseh, monu mopa i siannak i pek a si bangtuk in, tuihnu khalah innsang thar ah thluasuah pe awla mi tampi rawl dar theitu an si theinak dingah le a thaw zetmi ti le rawl hilkhawm ringringtu an si theinak ding khalah, maw Bawipa, thlawi na suahmi ti rawl si dingah na kut sungah kan lo hlan. Culawng si loin maw Pathian, khikthla khua in zem ding kan si. An thlum alnak anmah hrang lawngah si loin mi tampi hrangah an thlum an alnak khua in zem ding a si bangtuk in, hi ṭhitumnak i ruangah hi lei ah duhdawtnak karhzai in tuamhlawm awknak le sawmdawl awknak pungzai a si theinak ding khalah thluasuah pek hram. Thosal Jesuh Khrih min in thla kan cam, kan biak kan Pa Pathian nung. Amen. Kan lungawi i thluasuah thangṭhatnak hla kan sak ding i, cule mipi pawl kan ding ding i an ṭheh hnu i hitawk i mo nei ṭhitumnak a tuahtu wedding party an zate an suah thluh hnu lawngah in rak suahsak dingah kan lo ngen duh. Culole khitawk ah kan tongkhor ciamco ding i mipi kha kan rak ding ringring pei i an ṭheh hnu ah pakhat hnu pakhat kan suak leh ding i cibainak tla kan nei leh ding a si timi te kha ka rak sim duh ta. Kan zaten thluasuah thangṭhatnak hla sak dingah kan ding cio pei. Thluasuah petu Pathian thangṭhat, vanrang hnuai mi an thangṭhat. Tuisun Joshua le Marcy hnen i ṭhitum awknak i thluasuah a petu Pa Pathian i duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih i lainatnak le Thlarau Thianghlim i pawlkom umpinak cu nan zate tlunah siseh, Marcy le Joshua tlunah kumkhua cat bang loin hmun camcin hram seh. Amen.